Tukang malu mulai nanya dulu soal. Kalau bisu pokoknya nak sudah dulu, jelek, jelek. Sing geger, nak putih, yang paling hijau. Oh, hijau sih. Pengen pergi mau sing hijau gitu. Pengen, pengen yang hijau dulu, mesti hijau. Siap. Kita mau alih-alih tak rame, bukan punya, dek, dek, kita berdua, banyol, berdancing, banyol, gitu. Kita alih-alih belakang, nih, pergi no, pergi no, pergi no, duduk ngobek, wah, ngobek itu, itu lah. Terus nanti bersiung, berdoa, itu. Ampun, kita bilang dia, Pak, Komang, dia, Pak. Dia bilang gitu. Ah, beling. Kena yang tiga nih, sing beling, Pak. Mau beling. Beling, Pak. Udah, Pak, ini bisa, bisa. Beling. Iya, beling. Beling Bali tapi beling Indonesia. Apa beling Barat? Saya ini sebenarnya saja, saya orangnya saja. Saya ini orangnya beling. Kalau benar, saya orang bidangnya, ada dua ibunya, saya pernah meninggal. Terus sekarang tidaklah. Makanya saya mau nyok. Nyok ini. Saya sekarang gede. Gede lebih. Ini marah. Bebek putih yang mau gomeng. Hei, hei. Rindu yang udah damel, ya. Ayo, bos, yang oke, kan, baju Malaysia, Bu, orang mana, Bu? Hah? Apa? Orang lain? Bos, jangan, bos, jangan, jangan. Paham? Ayo, beri mana? Ladies and gentlemen, I wanna sing a song. Yo, Ibu Ngansan. Yo, Ibu, pada bahasa Arab. Tegak ini. Tegak. Tegak. Melinggih. Melinggih, itu nah. Nanti saya akan Nanti saya, bagus sih, ya. Betul. Oke, dia mau mana? Dalam istri. Iki urus sesuainya, Ibu. Sudah, Ibu. Engkén. Iki kan pacaran satu saja cukup. Engkén. Ya. Sebagai penonton yang jago. Coba terus lagi. Jangan. Ya, anak-anak kenal. Oh, iya, anak-anak itu. Tapi jangan memikirkan bermana. Maksudnya? Orang-orang seperti ini akan menjadi orang-orang yang bermanfaat bagi bangsa Indonesia. Siapin yang benar, sing geger ke generasi muda, ada lawannya sing kata-kata nggak benar, ya. Iya, iya, iya. Coba ada sumber benar, ya. Coba yang benar, penonton ada apa ini? Kéngkén latihan. Kéngkén tadi nang kamu deh. Désa Ai. Yang kamu adanya? Désa Ai. Oh, gitu. Inilah anak-anak penerus bangsa yang akan menjadi pencuri dan pemabuk. Hei! Udah, kenapa lu sih ngomong? Itu? Pesu yang nyanyi kata. Mau kenapa lu? Oh, kamu di bebek, nah, kami makan, nah. Ada lain? Ya. Ya, mula sekali penonton yang tidak pun belum dapat tangan, ada lain. Ada lain? Ya. Penabur. Saida niki ring Ida. Usulné. Tunas rahayuan rahajeng, niki, pasegar pasebat rahayu, kénten, kénten. Nah, tepuk tangan, ya, dulu. Nah, bersyukur sebenarnya ini, Ida, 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 cara kéné. Nggih, nggih, panitia sami soma, sami, sementara bilang sami niki, ya. Kalau masih ada sakit, tapi kami orang satu nika. Apa kawinan? Diastun suasana ininya, begininya. Mara cari di parangnya udah kita. Cang berapa jadi tugas parang udah. Hah? Ada dua orang ratu nih. Oh, ratu nih. Ah. Ratu nih. Ratu. Ratu nih. Ratu dalu jenengnya. Udah gitu, nah. Nah, kalau belum, kan? Nah, kan kita jegég. Jegég. Boleh. Ayo, boleh. Diajak Ida Betara. Diajak Ida Betara. Bobok. Ya, bobok. Kok kayaknya ratu jegég. Sing jegég to. Wah, tawang kan jenengnya. Berarti yang di museum, jenengnya. Eh, di museum. Hah? Karena ada begini. Karena ini beda? Lama tidak alihnya? Apa? Lama tidak alihnya? Iya, nih. Lelaki itu aja. Eh, coba iya. Maka lo sing ada anak nganggurin, kita budak. Nah, karena saya ini. Bébé, tahu, jadi apa kau umumnya? Saya umurnya, saya adiknya. Jenengan saya kali kata ini caranya matur jenengan sama ini. Cakep tangannya. Cakep kan? Wéh, cakep kan? Penasaran? Penasaran? Eh, penonton itu. Kenapa balik? Kena musik mengiringi dari penabuh. Jadi penontonnya salah, nah. Aku pertanyaannya. Sing kéto, Om Swastiastu. Swastiastu, Om. Sing kéto, Om Swastiastu. Swastiastu, Om. Sing kéto. Kéto sing, Om. Sing kéto lagi nih. Sing kéto cang aja nih, ya nih. Om Swastiastu. Om Swastiastu. Oh. Oh. Orang memperkenalkan diri, dia ada nih gitu. Orang ada nih. Swastiastu, saya nanti bisa rai, bisa rai, Pak Bupati, gitu. Om Swastiastu, saya nanti bisa rai, bisa rai. Oh. Eh, bukan ini, bukan ini. Eh. Turunan. Sik, sik, sik. Yo, yo, yo. Boleh turunan kana wae. Cang, cang, ya ini, kita boleh ada. Sik, ini udah nonton kalau ini gitu, ha? Iya. Ini? Panjangnya? Hah? Tidak ketahuan. Tidak ketahuan, tidak tahu, gitu. Iya. Ini udah nonton gitu. Ini celana. Sudah lamanya bawa. Eh, tidak tahunya. Oh, sudah ini apa gitu? Warnanya putih. Dua putih, jadi udah gitu. Kami dari kulit. Jenengnya ngambil kulit, eh, rai. Ya, kono deh, umah ini macam isi kapal di samping, ini saya hilang di celana di luar. Atau kapal gedé bisa kok, lah. Kok bisa kok, lah, tuh. Sini, lah. Apa yang kilo lagi? Ibu-ibu sekali nggak terkadai. Ya. Mumpung marah orang nanya dini. Yang sebenarnya saya dapat ada di aku empat. Kenapa? Hah? Ada diskon. Saya dapat ada di aku coba, coba bayangkan saya itu dengan di aku coba. Boresam, betul. Ada yang sang dini, ada. Nah. Jangan begini, aku. Jangan begitu. Oh. Bungut, Ki. Jadi yang begitu orang banyak gabung. Iya. Siapa yang ngerayu dini? Hah? Yang ngerayu dini, emang dini mah, bentek, lihat kok keuntungan. Oh, aku rayu, nang. Ngerayu, nang, bunyi dari mama. Ngerayu, ngerayu. Dia nawang dini, mah, cari pasang, gitu. Di jero, bang, ada nganten. Dia nawang dini ada pembisir, ayo, sareng dia. Aduh, sesuatu, ayo, sareng dia. Bungut di barang baru berarti di barang apa? Ija keyboard né. Halo, Kak. Ada mau bunyi yang dulu. Uyang ya, Kak Denis, Kak. Oh, uyang Kak Denis. Ya, Denis. Nah. Kenapa? Ini bagaimana? Jangan pen, Kak Denis. Denis tuh ya. Denis. Cadel. Orang Denis cadel. Di bawah-bawah. Ini kan, ya, nih? Siapa, nak? Nih, ini, ha? Ya, iya, nih. Ya. Tapi bukan misalnya 12 dan 12. Ané main HP 12, selesai, mau ada gini-gini. Ya, gini-gini, dua, saya bilang, bapak bisa telepon. Katos, jenengnya. Ayo, nih. Iseng jani tiang manuturan. DJ, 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 caplok, caplok. Cén, DJ. Apa, Gé? Ayo, Gé. Ulang. Iseng jani tiang manuturan. Tiang jani doa bilang. Rabi mriki. Ya. Ya. Polos, Bapak Rabi. Polos. Tawangin. Oke. Biasa enggak ini mau belajar. Pindah cepet. Kenapa kau bungut tiangnya? Sing kau. Man. Kunci, Pak. Kori kunci. Kori kunci. Tawangin ya, baru saya enggak itu Bapak ngaba buah-buahan. Bapak ngaba. Ngaba bibit bertanam. Apa tuh? Kobing-kobing surat kamen. Jelang jebos, kemudian dia rabi. Boya ja bagus, rega besarné api. Boya ja bagus, rika pesané abian. Ada lain. Apa ya, Bro? Kénkén goyang ini malah ada patah-patah, kencang goyang. Pak Nek, Pak Nek, Pak. Apa? Pak Nek, Pak. Pak Nek. Pak Nek, Pak. Oh. Kéné maksudnya? Bapak Nek, Nek, Nek. Mémék kan dia boleh bahasa Jawa, boleh, boleh. Ya, mémék itu bahasa Jawa kok. Tahu nggak gitu? Kamu bener tadi. Bungut, iya, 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 ngomong. Ini udah beras kok, Kak, ini. Panak iya, dia minum. Hah? Panak iya, dia minum, itu dari mananya? Panaknya ngomong di belakang. Di belakang, ada anaknya beraya. Pak, ajak méméknya tuh dulu. Oh, ada mémék, dia nginap itu. Hai. Mai? Dia nak beli. Beli apa? Beli kebun. Apa beli kebun? Wah! Bungut dia. Itu urusan di mana? Apa ini semua? Kebun, kebun. Kebun, kebun. Ayo, Kak, sing wani, heboh, sing wani ya. Pengantin baru, pengantin baru. Enak, pengantin. Kan kece. Boleh. Ya, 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 ya. Ya, ya. Apa sih, Kak, saya? Itu aja. Apa sih? Hei. Enggak. Makanya coba. Jadi, minum dulu, ya. Hah? Mau joget. Ada anak mau joget? Ayo, terserah. Ayo. Weh, ada itu mangga, ada bau dan manis, banyak. Ayo, tuh. Ayo, terserah. Ayo, ayo, terserah. Pelabuhan. Ayo, ini mana? Maksudnya pelabuhan. Ayo, ini, ini, ini. Pelabuhan. Kéné gagas rongkol. Liu itu mau kokoh lagi. Ini mau kokoh kan, kokoh, mau kokoh. Nah, itu orang suam-suam. Juga orang secukupnya apa yang ada. Bukan nih, pernah orang ini kokoh, mau kata pernah nih ada di rumah, dua bagi lima ini kerepek, aku makan sama. Hah? Aku makan. 3-0. Apa tuh? Permak.